Hi everyone, welcome back to my channel, Reasonings with Sheena. Big up to all my lovely viewers, subscribers, supporters, families, nuff love, nuff respect, manners, and appreciation. And to all the new subscribers, special welcome to you all. Sit back, relax, and enjoy the vibe. Let's get into it, let's get into it. Wagwan, how things, how unu do? Everybody good? Nice, nice, nice. All right, now, my loves, let mi get down inna di ting. So, unu know mi and Agnes did deh pon a journey yesterday and wi a trod round di place and, yuh know, circumstances mek wi did haffi turn back. Yeah man, wi buck up inna whole heap a crossfire, shot a fire all bout di place, my love. Boulders and stone and all kinda something a fling. So, yuh know, wi did end up haffi turn back. Now dis morning now into di before day, my love, wi decide fi get up, yuh know, before everybody wake up and go see weh wi can ketch, just in case anything go stir up and wi nuh get fi go a di people dem yard fi go get di likkle sus dem and bring come. So, I end up all bout, all bout di place, my love, all bout, all bout di place mi go, but between mi and unu, dat $2,000 US bag deh weh a talk bout round di place, mi loves, a how dat miss mi. Mi loves, a how dat miss mi and Agnes. Mi seh everywhere mi go, a it a di talk a social media, di $2,000 US bag. Massy God, mi dear children, a over Tea Lady mi go go hear bout it. Imagine, mi weh deh over Planka, weh shoulda know bout di $2,000 bag, never know bout it. A over Tea Lady mi end up and go go know bout it, mi love, believe mi, a kiss di cross. Den Tea Lady, Tea Lady woman, if yuh ever like a seh fly nuh pass yuh inna Planka shop, eh? Pin nuh drop over deh and yuh nuh ketch it. But yuh know more mi. Yuh is a regular over there, Tea Lady. Yuh live there. No man, mi feel a way, mi love. Mi feel a way inna miself, inna miself. Not even Agnes weh walk bout never know neither. And when wi deh all bout a walk up and down, wi see everybody a run in belly over di bag. One bag a cause all a dis yah out yah. My God. Well, mi love, I don't know where fi begin. I don't even know which a part fi start, which a part fi begin, di amount a sinting weh mi go buck up inna. But now, if yuh ever like a seh now, is a marathon Tea Lady did deh pon. Eh? Tea Lady, talk di God Almighty truth. Is there a yard pon yah weh yuh nuh visit? It sound like a seh yuh beat mi and Agnes. Cause mi see weh yuh come out, man, and yuh come out fi everybody. Everybody, yuh come out fi Lady D, Lady V, di chef man, yuh ex-associate dem, 13, 360, everybody. A who mi miss out? Who mi miss out, mi loves? Yuh did deh pon a marathon, man. Bwoy, Tea Lady, a nah lie, yuh fit. Yuh fit. For if yuh can run up and down so to everybody yard, back and forth, back and forth, every minute, every minute. So yuh fit, yuh well fit, mi love. So bout di $2,000 bag now, mi love. Di $2,000 bag now. And di dear jacket and di dear shoes. Hey! And dat mi hear dem a talk bout, mi love. Tea Lady and di rich one. Unu know di rich one, di rich one there. Yes, dat same rich one deh. Real rich like Tanto Blacks, yes. She same one. A dem mi buck up and now a have ego over di bag. All puzzle a try solve, yuh know, mi love, if di bag a di real deal, or if a outlet di bag pick up, all kinda horse dead, cow fat and jackass maaga. And mi never know all a dat did a galang, just fi show seh dem yah people yah, dem keep up more a mi. Yeah man, so yuh mean fi tell mi seh when wi siddung inna Planka shop, mi love, and over deh ram up and some a wi haffi deh inna middle and round a back a tip up and a peep up, a fi dem head up a front deh so tek up front seat, wi a peep over. Dem tek up di whole a di space dem. More time mi inna Planka shop, yuh know, mi love, and a lap mi siddung inna, yuh know. If mi do turn mi back, when mi come back, mi seat gone. No seat nuh deh, dem tek it weh. But I got a solution, mi love. I got a solution. Agnes have one dog deh name Bruno. I gwine start walk wid Bruno. I going to start walking with Bruno, mi love. So anytime mi go over Planka shop, well, wi nah go see dem because dem well hidden. But yuh know Bruno wi smell dem, mi love, yes. And I gwine sick Bruno pon dem backside. Anytime mi go over Planka shop, mi love, all mi a go do a seh, "Sick him, Bruno, sick him." And mek Bruno sick dem. I bet yuh dem run out. I bet yuh dem run out and give wi wi seat and wi space over there. Cause every video di woman do, every live di woman do, unu cock up over there like unu a VIP. Unu a guest speaker or unu a chairman. Some a unu get block all a million and ten time, and unu still haffi mek back a fake page because unu nuh want di second hand story. Unu want deh up front as di ping drop and as YouTube send out di notification and unu first get it. Unu gallop gone like a horse pon racetrack just fi get front seat. Now, so, unu waan tell mi now seh there is nothing at all that this lady can do weh nuh bother dem or weh nah go bother dem? Merciful Father God. Lady Dima, Lady D, oi, yuh see at di rate a how things a go, yuh soon KILL dem off, yuh know. Yuh soon KILL dem off, massa. If every likkle thing weh yuh do, massa, it bother dem so much that dem can come out yah come kick up so much rumpus. That mean di heart soon fail dem, man. Eh? Di heart string soon pop off. Mercy God, well, Lady D, at this rate, mi nuh know if yuh waan tek time and go likkle easy-ish so that dem can live a likkle longer, or yuh waan go harder fi mek di likkle piece a string weh lef back pop. I don't know, it's up to yuh, mama, I don't know. But sooner or later, it a go give way. For too much pressure deh pon di poor heart, too much pressure deh pon it, so it nah go can manage no more, so it a go dis give way one a dem fine day yah. Den mi loves, unu come yah, man. Unu come yah, cause mi cyaan really believe this. Unu come down inna di comment section and unu tell mi if a one bag a cause this yah. One bag a cause this yah. Mi hear Tea Lady all over deh, yuh know, mi love, a check up di price a di sinting dem, yuh know. She a check di boot, she a check di bag, she a check di jacket. I don't memba wah again mi hear she check, but mi check, she check until mi hear she reach over $7,000. Mi seh, but tan now. But tan after all. No, Tea Lady, this yah nuh look good pon yuh at all. Tea Lady, ma'am, this yah nuh look good pon yuh at all, because according to yuh, yuh know, you is the fashionista out a yah. So yuh shouldn't be di one fi a mek di big deal out a this, yuh know. Yuh shouldn't be di one, ma'am. Yuh shouldn't be di one. Unu all a be a seh how di woman hype. Seh di woman a hype and she a show off pon poor people. But question to unu. Den now, a how mi never hear unu come out so much? I never hear unu come out so much when di woman go down a town go buy di cheap and clean dem and come pon di live and seh, "This a cheap and clean a down a town mi buy." I never hear unu come out and seh nothing. Nothing at all whatsoever. I never hear unu grunt a word yet. But unu come out now, siddung a check up jacket, bag and boot. Yuh have all di audacity. Ima, yuh have di audacity now fi a go seh di money weh di woman a tek a spend buy brand. Why she nuh use it help less fortune and poor people? She fi tek it use it buy food gi dem. So Tea Lady who? Tea Lady, ma'am, so tell mi something. Tell mi something now. A every money weh she get inna fi har pocket, she fi tek it and feed homeless and gi it to less fortunate and provide food? Eh? Look how much money she gi. Yuh know, siddung and check dem deh money deh, Tea Lady, all a dem deh money deh weh she tek out har pocket and gi weh and buy food. Yuh know, siddung and check up dem deh money deh. Or yuh blind to dem deh part deh? Yuh blind to dat part deh? Yuh nuh see how much money she spend up and gi weh after har cake season? A weh yuh end deh, yuh never deh yah? Yuh never deh yah. Mi a go assume seh yuh never deh yah, so yuh never see. When di yellow bus time, yuh understand? When a time fi di yellow bus, a weh yuh think di money come from, Tea Lady? A fi har money too, yuh know. A fi har money too. And yuh nuh see when di student dem come to har fi help fi go back a school fi wid tuition fee. Yuh nuh see when she put in fi har money dem in there too. Unu think a donors money alone go in there? Nah, unu nuh see dem deh part deh. Unu nah see dem deh part deh. When she deh pon di road and just see random people and tek out money out har pocket and gi it to dem, unu nuh see dem deh part there. People a pop up har yard or something and she a send go up a Rushmore, a send dem go up deh fi food or something. Unu nuh see dem deh part deh. Mercy God. Plus all weh she a do behind di camera. Bwoy, a tell unu, hey, mi loves, yuh see when yuh despise somebody, yuh see when unu despise somebody, dem can never do nothing right. All a di negatives is being highlighted, and when it come to di positive, dem blind. Dem blind. But Tea Lady, as mi a talk bout di brand now, before mi forget it, this pop up inna mi, before mi forget it, I hope it nuh break mi chain a talk. But Tea Lady, mi hear yuh a do one video, one live. Yuh see, Tea Lady, when yuh, di same time when yuh a talk bout Lady D bag and sinting dem and yuh know, a chat bout Lor Lor dem and whatever. Tea Lady, yo, mi nuh know if a fi mi ears lazy, mi never hear good. Mi loves, if mi never hear good, mi loves, cause mi know unu hear di things dem too, yuh know. If mi nuh hear good, unu come inna di comment section come seh, "Chin, a nuh so it go." But unu memba when Tea Lady come pon camera wid di Versace eyeglass? Unu memba? A mi alone did hear Tea Lady seh her daughter buy gi her. And I think, if mi nuh lie, I think she seh it was a late birthday gift. Unu memba? Den Tea Lady, how di backside now yuh a go come yah come tell wi seh yuh go inna Versace, go purchase yuh eyeglass and buy, as yuh get it, yuh put yuh hand pon yuh eye. Tea Lady, yuh see when unu wicked and lie. Yuh see when unu lie. And hey, unu fi stop tell lie, yuh know, because unu see, when unu tell di lie dem, unu nah memba, and later down now unu come and mek unu self look like di biggest liar out yah. Tea Lady, I don't think a deh tell no lie pon yuh. I think a deh memba quite clearly seh is your daughter buy yuh dat Versace glass fi late birthday gift. Mi love, a lie mi a tell, mi love? If a lie mi a tell, unu come inna di comment section. Di comment section come tell mi seh a lie mi a tell. Tell mi seh a mi never hear good. Yuh know, so back to what I was saying now. Back to what I, just dat mi did memba, Tea Lady, and mi did waan ask yuh. Yes, to di part now weh she seh, to di part now weh she seh Lady D a show off. Now, yuh see di thing now, Tea Lady, di thing now, yuh know, unu see it as showing off. Yuh understand? Unu see it as showing off. But wi over yah so, wi see it as her celebrating the fruits of her labor. Yes. I wonder if unu know seh some a di time a unu mek Lady D come out and do certain things. Yuh know seh a unu do. She come out yah and she rub things inna unu face. Because she nah go come out come class unu, yuh know, when unu class her. She nah go do dat, but guess what? She know unu weakness, so she use it to her advantage. She nuh haffi cuss unu and send unu up nowhere. She know exactly which part fi stick unu fi hurt. She know di things dem weh affect unu and a go mek unu come out yah come squeal like a when dem a butcher hog. She know when she come out and do things like dat, it hurt unu feelings. It gi unu migraine. It gi unu sleepless nights. It gi unu nightmare. Unu have her up deh inna unu brain, a run up and down, a run up and down inna unu head like a track star. Yeah man, she know weh fi do fi mek it burn unu. She nuh haffi cuss unu. All she do a just come out wid di things dem. All she haffi do a just come out wid di things dem. And because unu cyaan hide unu feelings, so unu come out pon unu platform and nyam up unu self and nyam up unu self. Unu nuh see seh di lady control unu? Unu nuh see dat? Unu nuh see seh unu gi di lady control over unu? Unu give her authority over unu. Hence di reason now she can do as she please and mek unu a run up and down, run and run pon social media like a headless fowl. And at di end a di day, unu just mek unu self look stupid, unu mek unu self look bad. People wid sense a go look pon unu like fools. And den a unu come out yah now and cuss seh a wi over yah so dunce. Yuh know, when in truth and in fact, unu a mek unu self look dunce. Now look pon weh unu a mek mash up unu head. Material things. Eh? Material things. One likkle bag. Something as simple as a bag. Look deh. Yuh can bet inna no time now unu a go come out wid something, yuh know. Unu a go come out wid something, come put up pon unu page and show off now, yuh know, and seh, "Unu look what I bought. 99 do this and beat me." Unu a go put fi unu basket weh unu cyaan reach, yuh know, unu put unu self outta di way now. Fi come post seh 99 do this and beat me. Eh? Unu tell mi now. Tell mi now, grown ass adults. Unu tell mi. How it go? How it go? Yuh know, sometime mi listen to unu though, mi haffi a wonder if mi drop asleep and wake up back and reach back inna high school years. And nah lie, because unu bring mi back down into memory lane, mi love. Cause only inna high school mi see dem yah kinda behavior yah from school pickney, from teenager. Yuh know, especially type a teenager dem who parents cyaan afford certain things. Yeah, like a fi mi parents yah weh couldn't afford certain things fi gi mi back then. And when wi look and see di rich people pickney dem wid dem things, wi cuss dem out dem bad mind, and dem a show off and dem hype and wi malice dem, nuh chat to dem fi days. When deep down inna wi heart a grudge wi grudge dem fi dem things. Cause wi couldn't get it. Wi couldn't have it. Yeah man, wi malice dem. Good, good malice. Wi malice dem. Wi nuh deal wid dem. All because him seh fi dem parents did fortunate and fi wi did pauperized, mi love. Yuh know, unu a bring mi back inna dem deh days deh, tea lady. No, but mi nuh know, mi nuh understand how mi inna fi mi right frame a mind, sensible, sensible smaddy, coulda mek one woman a gi mi nightmare so dat everything she do bothers mi. Eh? How mi fi mek one woman have so much control and dominion over mi dat every step a di way, every day, dat's God send. Yuh understand? Everything she do, it control mi. And she nuh have a tool house. Eh? She nuh have a teapot. She nah blow inna mi face when night come. She nah provide fi mi. And mi mek one woman, one woman a do mi dat? No, tea lady, unu wicked to unuself. Unu very wicked to unuself, man. Unu wicked to, unu don't love unuself. Mi nah lie, sometime mi see unu, mi sorry fi unu, yuh know, di way unu behave, yuh know, unu mek mi pity unu sometime, yuh know. I nah lie, unu mek mi pity unu a lot a times to how unu behave. Ever seh, "Oh God, oh God, man." Sometime mi haffi seh, "Mister God, yuh can come through fi dem. Eh, Mister God, but a nuh come Mister God couldn't come through fi unu, yuh know. But a unu a fault it mek him nuh waan come through fi unu." A nuh like mi nuh talk, yuh know, and beg him fi come through fi unu. Mi beg fi unu sometime, yuh know. Ask Mister God if mi nuh beg fi unu sometime, but him nah listen to mi. Cause bad to bad, bad to bad, I don't want none a unu heartstring out yah pop off. I don't want none a unu heartstring out yah pop off. Unu fi do better, man. Unu fi do better. Unu nuh fi mek things look so bad pon unu, man. Unu nuh mek life look so hard pon unu, man. Unu mek it just look like a seh life a deal wid unu a waste star, yuh know, a rough. It's okay if yuh cyaan do certain things fi yuhself at di present moment. It's okay if yuh cyaan afford brand like dat, or if yuh even cyaan afford it, but yuh cyaan afford it pon a regular. It is okay. Mi cyaan afford it and mi nuh feel no way. And di lady things nah strike mi eye, and mi eye nah red over her things, and mi nuh feel no way bout her, seh she bad mind and she a show off and all a dat. No. Dem things deh nuh bother mi. Yuh understand? Di lady work hard, she fi play hard. Treat herself. Look pon when she a tek up her thousands of dollars a gi weh. So she nuh fi treat herself. And if she do treat herself, because a unu she nuh fi come out yah come show her things and celebrate because unu a go seh dis and unu a seh dat. Yuh lying, girl. Girl, yuh lying. You're lying. It's her platform. If unu don't go over deh, unu won't see. Memba seh unu nuh welcome over deh, yuh know, a unu a tek unuself go over deh, yuh know. A unu a go pon di lady platform, and den unu go pon di lady platform and see di things dem, unu get belly working and come pon unu platform, come let out it like a diarrhea. A nuh she call unu over deh. A nuh she call unu over deh, a unu go over deh. My gosh. Unu not to be like dat, man. Look how mi deh yah, mi hear unu cuss out di woman. Unu cuss her out bout her one style, her hairstyle. Unu cuss her bout old slippers weh she a draw, draw pon ground. Some a unu cuss her bout hotel sinting weh unu did pay for. Now she can do di things dem fi herself. She can do di things dem fi herself. Unu still a cuss her. Lord have mercy. Mighty God, Mister God, help Lady D deh. Dem still a cuss her. Up to recently, mi hear di rich lady over so a talk bout di old slippers weh she used to draw pon her foot. She nah draw no old slippers pon her foot again. Praise be to God. Now she Gucci in, she Versace in, she Coach in, she Chaneling, and all a di brands dem weh unu can think of. And a still problem. And unu a talk bout charity and charity money. Yuh know seh mi know unu know wid unuself seh unu know di woman nah rob no charity money. Unu know, yuh know, but unu just being bad. Unu just being out order. Unu know wid unuself seh di woman nah rob no charity money. Unu come wid unu receipt. Come wid unu receipt weh people come bawl to unu and seh dem nuh hear dem name call. Dem hand over dem money and dem nuh see weh it go. Unu come wid unu receipt. Unu know, yuh know. Unu know. All a di records dem weh unu have, unu come wid it, man. Come wid it. Oh, Jesus. Unu just mek di woman mek unu look like unu deh inna circus. Yeah. She mek unu look like unu a work inna circus, man. And next thing before mi forget now, tea lady. Yuh see yuh gone pon Yuh know, I don't even waan call di lady name because she nuh inna mix up out yah. Yuh see how yuh stay dirty, lady? Dat woman, yuh never hear her name call out yah inna nothing. And yuh hear yuh bout di woman business now. Yuh hear yuh tek on di woman business, tek a put pan fi yuh head now, a chat up all kinda sin ting. Now what if di woman should come out now and respond to yuh? Even though we know she nah come out come respond because she's not that type of person. She's too busy. Yuh understand? Now, just saying what if though, di woman should decide seh, "Alright, mi a come out come respond," and yuh same one a go come back pon yuh platform come bawl, yuh know, mama. Yuh same one a go come out yah come bawl seh yuh never dis, yuh never dat. And den yuh mek it look like a seh a people trouble yuh. A dem ting yuh keep up all di while, yuh know, tea lady. Dem foolishness yuh keep up all di while and erase yuh trace. And den point finger and seh yuh never do dis and yuh never do dat. Yuh see how yuh tan though? Anyways, mi a listen to yuh, all yuh a talk and a gwaan and a gwaan and a behave like yuh not bothered. Yeah, yuh a behave unbothered. Like it nah worry yuh. And a try fi pretty it up fi yuh look a way. A one ting yuh know, tea lady. We hear it inna yuh voice. We hear it inna yuh voice, tea lady. Yuh nuh know seh envy cyaan hide, man. Yuh nuh know dat. Nuh care yuh try fi put it pon di outside fi yuh look a way, but deep down inna yuh voice and di tings weh yuh seh and how yuh seh it, we know. So, yuh know envy cyaan hide. So, nuh bother wid it. Nuh bother wid it, mama. Nuh bother wid it. Yuh understand? Yeah, man. Just gwaan tek it easy, man. Nuh mek di woman pop yuh heartstring. It nah go look good pon yuh out yah. Yuh understand? It nah go look good pon yuh, man. Just tek it easy and build. Yuh time will come. If yuh humble yuhself, yuh time will come. Yuh time will come. Some time come early, some come late. Yuh hear? Alright. So, my love, I got to run now. I got other places to go. Yuh understand mi? Agnes, we got other places to go. So I'll see unu into another video. Big up unu self. Enjoy di rest of unu evening. And bye-bye. Nuff love and respect all di time. And if unu reach dis part of di video, unu nuh like it as yet, touch di like button, give a girl some life, give a girl some love, give a girl some support. And see you all later.